denkj, nu woa wie bäta schaufen. Un soo, daut woa wie vondoag, I guess, Gott haud dit aun mien Hoat lajen, soo wie wellen daut met äwa kjikjen, seenen waut wie doavon lieren kjennen. Nu, daut Buak waut wie haben en onse Bibel von Jakobus, daut es nich een sea langet, doa sent fief Kapitel enbennen. Un en daut gaunz ieeschte Kapitel, doa deit Jakobus, hee deit Jesus, hee deit de Menschen to Jesus introducing, wudd eena opp Enjlisch sajen. Hee deit an vetalen von wäa Jesus wia. Jesus wia sien, wudd sajen, sien Brooda, sien elra Brooda jewast. Ooda stepbrother, nich? Wäajen Jesus wia jebuaren, ea Jakobus wia, oba, un dan Kapitel 2 derch 5, un doa hab wie 12 korte Lieerunk, waut hee doa deit oppstalen, doa derch dise Kapitels hia. Doa sent 12 Stekj, un bie dee sent nich aula toopkomen, soo aus foaken en de Bieekja hia von de Bibel, wan wie daut läsen, dan daut rät von een Thema jlikj derch, oba Jakobus es kjlien bät aundasch, doa sent veschiedne Lieerunk un veschiedne Dinja, dee sent kort, un waut daut es, dee sent en sikj selfst auleen stonend. Soo nu, daut waut wie vondoag wellen nu kjikjen, daut haft to doonen met onse Tung, un woo onse Wieed Krauft haben, waut onse Wieed doonen. Un dan jrods ea daut, dan haft hee jerät von waut Gloowen un Woakjen sent, un woo dee toop schaufen doonen. Un dan eent ea daut, dan haud hee noch eent, woo, wan wie doonen favoritism wiesen, wan wie doonen some Menschen hecha aunhäwen aus aundre. Un soo, soone veschiedne Thema sent hia derch, un dan rät hee doa aun kort un sea stoakj un sea strenj. Wan emma ekj daut Buak läsen doo, emma wada vefia ekj mie de Wieed waut hee brucken deit, un woo väl Jewicht dee droagen doonen. Un especially wan eena aun daut Thema denkjen deit, aun waut Wieed aun onse Tung kjennen doonen, un dan kjikjen woo Jakobus soone strenje Wieed brinjt, daut dan weet wie daut hee daut met Fliet, de Wieed soo stoakj brucken, because hee weet waut de Meenunk es un woo wichtich daut es. Un soo dise Liera, waut hee hia bennen haft, es, dee doonen aule dree no Jesus siene Lia gonen, von woo Jesus jelieet haft, un daut Jakobus daut nämen un daut wieda erkjlären. Un dee doonen, jo, dee komen aule von doa wieda von Jesus siene Lia. Un dee doonen, sent vondoag noch krakjt soo wichtich aus dee wieren to jane Tiet. Un dee halpen ons, wan wie doa äwa kjikjen doonen un dee nofoljen doonen, dee halpen ons toom bätre Christen sennen. Dee halpen ons toom bäta Jesus nofoljen un doonen waut Jesus ons haft aunjeroopen to doonen. Un soo daut es, woo wie vondoag wellen no kjikjen, wie wellen bloos no eent, un daut es no onse Tung, kjikjen woo daut doa metkomen deit. Un een Schriewa säd daut es dit fa daut Buak Jakobus, wie haben en de Bibel, hee säd, aul dee von 12 Jelieede waut doa bennen sent, dee, waut daut baste wia met dee es, wan hee dee nämen deed, eent opp eemol, daut nämen, daut sea sacht äwaläsen, wäajens dee daut sien Tee drinkjen, un ekj wudd sajen, dän Koffe drinkjen, wie sent hia en Amerika. Soo, näm een Kuffel Koffe, sat junt dol, läs daut äwa, drinkj een Kuffel, un dan go fa een sea langa Walk. Lot daut nenkomen, waut hee hia jesajcht haft. Un ekj jleew, daut es een sea feina Rezept fa ons vondoag. Ekj jleew, daut sea fein doonen, wan wie daut wudden äwen. Un soo, doa hab jie een kjlien bät waut, waut jie kjennen met äwen met dit. Daut äwaläsen, sacht, horchen un dan fa een langa Walk gonen met Gott vetalen un seenen, woo dit en ons Läwen veleicht saul some Dinja bät changen, nä? Soo, wan wie hia mol äwa kjikjen, wan jie de Bibel haben, goot no Jakobus, Kapitel 3. Un dan woa wie daut mol äwa gonen, seenen, waut hee hia to sajen haft wäajen onse Tung un waut onse Tung deit un waut wie kjennen doonen met dee un woo wie daut kjennen brucken, fa beides, Schlajchtet, uk Goodet. Un wan ekj dit hia bät äwa gonen deed, un dit es foadich haud, un je dolla ekj äwa denkjen deed, dan jrebbel eena soo, wan de Tung soo wichtich es un soo stoakj es, wan Gott ons aus Menschen moaken deed un hee leet ons nu en de Welt soo to sajen loos, toom läwen, un onse Entscheidungen moaken, waut wie wudden doonen em Läwen, weeten daut hee haft ons een Dinkj jejäft, waut soo väl Krauft haft. Un docht ekj, daut es een kjlien bät soo aus von eene junge Kjinja, ooda junge Junges veleicht, wan dee een Leita kjennen haben, ooda schwäwlen. Un dan, wan de Däa doa nich mea rom es, wan dee lat romgonen met Schwäwlen spälen, nich? Un dee sent doa dan veleicht een Wilt, doa mank daut drieeje Graus un ieescht waut. Un daut es een bät daut Bilt, waut eena hia kjrieen deit, daut es, wie sent een bät losjeloten worden, wie haben dit Dinkj en ons Mul, un wie kjennen sea schlajcht doonen met daut, wie kjennen uk sea Goodet doonen, un wie sellen Goodet doonen met daut. Un soo, daut es een kjlien bät Bilt, waut ekj kjrieech. Soo, wan wie hia mol aunfangen äwa to gonen, de ieeschte twee Varschen sajcht Jesus dit. Un ekj well opp Enjlisch läsen. "Not many of you should become teachers, my brothers, for you know that we who teach will be judged with greater strictness." Soo, daut ieeschte hia sajcht hee, daut nich väle von junt sellen Liera woaren, wäajen wan wie Liera sent, dan woa wie väl, woat väl strenja sennen, woo wie woaren jerajcht woaren. Wäajen, wan wie räden mank ons aus Menschen unja ons, daut drajcht väl Jewicht, oba wan wie ieescht hia nopp komen un hia stonen un hia äwa räden, daut haft noch väl hechre Jewicht. Un wie sent gaunz derch de Bibel. Soo, daut es een sea huage responsibility, waut wie haben aus Liera. Un hee sajcht nich väle sellen daut woaren, wäajen doa woat soo väl strenja sennen, haft waut to doonen met woo wichtich daut es, de Wieed, waut wie brucken un waut wie sajen. Un dan wieda jeit hee soo dit: "For we all stumble in many ways. And if anyone does not stumble in what he says, he is a perfect man, able to bridle his whole body." Hee sajcht soo dit, daut wie sent aula, wie moaken aula Fäla en väle veschiedne Wäaj. Wie haben shortcomings, wie haben Städen, wua wie nich volkomen sent, em Läwen, en daut christelje Läwen, un wie haben veleicht veschiedne Dinja, wua wie met trubbeln doonen. Oba hee sajcht, if dit, wan wie nich met ons Mul Trubbel haben, met onse Tung, met waut wie sajen doonen, wan wie daut kjennen kontrollen, waut wie sajen doonen, un wie doonen goode Dinja met onse Tung brinjen, hee sajcht, dan sent wie, this translation sajcht perfect, un en miene aundre translation sajcht, dan sent wie mature, dan sent wie oppjewossen. Un daut christelje Läwen es, wie wausen en Jesus, nich? Wie wausen von dan aun, waut wie sent Christ jeworden, un dan doo wie wausen en ons jeistlichet Läwen. Oba hee sajcht, wan wie ieescht kjennen onse Tung kontrollen, un onse Tung ons gaunzen Kjarpa kontrollen deit, dan sent wie ne Wajch oppjewossen jeistlich. Un hee deit sikj selfst hia unja met dit metnämen. Hee sajcht, wie haben aula veschiedne Wäaj, wua wie kort faulen. Un oba hia brinjt hee bloos dän Point rut, woo wichtich daut es, wan wie onse Tung kjennen unja Kontroll haben, daut haft sea väl Wieet em Läwen. Un dan wieda sajcht hee, dit es, hee haft hia Biespels jejäft, hee haft soone Biespels jejäft, waut wie fein kjennen met vestonen. Un hee sajcht, if we put bits into the mouths of horses so that they obey us, and we guide whole bodies, the whole body as well, and look at the ships also, though they are so large that we are driven by the winds, they are guided by a very small rudder, wherever the will of the pilot directs. So also the tongue is a small member, yet it boasts of great things. Soo, hee deit hia twee Bilda wiesen. Un twee Biespels. Daut ieeschte es von een Pieet, woo groot daut Pieet es, un woo kjlien daut Bit es, waut de Mul aun doonen, toom daut dee, waut dän rieden deit, dän kaun control. Daut aundre es een Schepp, un to dee Tiet hauden dee groote Schepps met de groote Sails aun, wua de Wint nopp pusten deit. Wie weeten, wan wie waut hoolen doonen, daut sea wintich es, de Wint nopp pusten deit, woo väl Krauft daut haft. Oba doa unjen hinja bie daut Schepp es een kjliena Rudder, dee waut dän steering deit. Un hee deit ons daut wiesen, daut de Biespels hia deit. Un ekj well hia vondoag noch een kjlien bät wieda nenkjikjen, wua wie, waut een Pieet to doonen haft un waut een Bit doa bie deit. Un ekj docht aun eene Persoon, waut ekj wudd sea fein kjennen explain, our very own horse trainer and cowboy, Pastor Diedrich. Waut du mol een bät oppkomen. Diedrich haft sea väl experience von kjlien aun met Pieed aunbräakjen. Un hee well ons vondoag een kjlien bät vetalen. Nu es hee een Cowboy, nu kaun hee krakjt vetalen, waut hee fa Läwens experience haft jehaut. Well, good morning. Jo, dank u, ekj woa een kjlien bät von dit vetalen un dan ekj wudd hia noch lang von vetalen kjennen. But ekj jleew aula, wie weeten aula von waut John, ekj jleew waut doa unjen. Oh, waut? Okay. Ekj jleew, wie weeten aula waut John von räden deit, von een Pieet, woo groot een Pieet sent un waut wie doonen met een Pieet, daut wie dee kontrollen kjennen. Un ekj sie doa oppjewossen met Pieed, met junge Pieed, dee aunfangen, ekj hab een Halter metjebrocht, oba jie weeten aula waut daut es, een jung Pieed aunbinjen met een Halter aun un dan de Halter breaking un dan dee aunfangen rom to leiden. veleicht nich aula soo fein seenen, oba daut es een Drot, waut doa dran jedreit es. Very simple one. Dan hab wie hia de Lien aun, dan doo wie daut oppsaten, dan fang wie daut Pieed aun to kontrollen doamet. Von eent no daut aundre. Un weet jie, dit Wuat daut lieet noch sea väl von Biespellen un von de Dinja, waut ekj to kontrollen gonen. Un de Staut sent de Biespellen, waut eenem dan eemol soo sea kloa woaren, dan wan een Pieed soo groot es, un woo daut eemol obeying deit, wan daut bloos een simpel Dinkj, un een Fräten aun deit, un dan, wan daut, weet jie, de Bibel rät von Malkj. Paulus sajcht, wie sent noch nich groot jenuach toom Fleesch äten, wie sent noch bloos Malkj jäwen. Un de Pieed, dee doo wie met, wan dee junk sent, fang wie aun met eena, twee, wan dee daut obeying doonen, dan näm wie sas waut, waut een bät stoakja es. Un dan finj wie ut, waut kjenn wie dee kontrollen, met waut kjenn wie dee kontrollen, dan sat wie een aundret Pieed opp, un dan veschiedenste Dinja finj wie ut, waut wie brucken dan, om daut dee obeying doonen. Un daut Wuat es krakjt soo. Wan wie ieescht von Malkj, junga Christ, dee brukt Malkj, dee mott daut explain, woo de Dinja schaufen doonen, un soo wieda. Un dan, wan wie daut aula vestonen kjennen, de Christen dan een bät bäta, wan wie met mea vestonen kjennen, dan go wie wieda, dan doo wie aunfangen, waut de Bibel von rät, nich von Fleesch foodren. Un dan doo wie een Pieed, doo wie dan een aundret Bett aunsaten. Un dan finj wie ut, waut brukt daut, om daut wie daut handlen kjennen. Un daut es daut Wuat. Wie brucken daut Wuat opp veschiedenste Wäaj. Nich aula äwarein. Wie kjennen nich aula äwarein naundoonen, wan daut schauft nich. Dee kjennen nich vestonen. Dan mott wie opp veschiedenste Wäaj. Un dan hab wie soon Stekj, waut doa om de Näs gonen deit. Daut woat de Staut. Nu, daut es bloos noch een Dinkj, wan een Pieed met Huensch es, een Kopp emma soo huach opphäwen deit, dan met dit kjenn wie dän rauf brinjen. Dan hab wie hia een Reem, es hia bie, daut woat de Staut. Daut om de Fräd, de Näs met toobinjen, wan hee aun rieten deit, un nich bloos de Fräd oprieten deit, dan kjenn wie daut nich kontrollen. Dan veschiedenste Dinja, doa es soo väl, waut wie brucken kjennen, om een Pieed kontrollen, un soo väl, daut utmoaken deit, von eent no daut aundre. Un daut es daut Wuat, daut haft, daut voll, voll Dinja, waut wie veschiedenste Dinja explain doonen, un daut waut daut brucken deit. Un dan, jo, daut hab ekj jesajcht, onse Tung, onse Tung deit, woo dee kaun Dinja destroyen un wan dee nich jekontrollt woat. Un soon Pieed, waut wie nich kontrollen kjennen, nuscht wieet. Daut es nuscht wieet. Wan wie eemol kontrollen kjennen, dan woo fein daut aula schaufen deit. Un daut es daut, wan wie daut Wuat aunnämen doonen un ons loten kontrollen met daut, waut jepreacht woat un waut daut Wuat ons sajen deit, dan eemol dan sent wie nutzboare Menschen, nutzboare Christen. Dankscheen. Thank you very much, Pastor Diedrich, for that example. Un woo schwoa es een grootet, utjewossenet Pieed on average? Ekj denkj, een Pieed kaun gaunz leicht 1000 Punt sennen. Gaunz leicht. Kjlien bät schwoara aus du, nä? Jo, jo. Soo, wan wie ons soo loten em Kopp nengonen, hia hab wie een 1000 Puntschet Tia, willet Tia. Kaun sea schrakjliche Dinja doonen. Hab jie ever soo een Pieed kjielen? Een Pieed waut unjarant? Un waut von een Häad Pieed sennen? Dee es aula aunjerant komen. Dee kjennen gaunze Stauten tonicht brinjen, wan dee aunkomen. Soo, wan ekj mie doa nenlot, daut wie aus Menschen, un Gott haft daut aus dit jemoakt von Aunfank aun. Hee säd to Adam un Eva, see sullen de Tieren unja Kontroll haben, nich? See wieren äwa de Tieren. Un soo, wie kjennen soon grootet Tia nämen un dan met dee lieren un dee kjliene Tools brucken, dee Dinja waut em Mul nengonen. Ekj jleew, wan wie dee äwa em Mul haben, dan woa wie uk kjennen sea fein horchen. Oba waut doa dan aunjeräten woat. Oba daut kjliene Dinkj, kjenn wie daut Pieed nu krakjt sajen, nu wan du nich hia han, nu, wan wie veschiedne Dinja waut wie met doonen, dee kjennen daut kontrollen. Soo, wie sent jlikj aula jenuach bekaunt met waut de Tieren schaufen doonen. Un daut es interessaunt, dit, you know, 2000 Joa trigj, dan haud hee aul een Biespel jejäft, soon Stekj, un wiesen, daut see daut Tia kjennen kontrollen, met daut kjliene Dinkj em Mul bennen. Daut es woo onse Tung, ons Kjarpa un ons Läwen. Denkj doaräwa, dit es woo wie ons Läwen doonen kontrollen, es met de Tung. Un daut aundre Dinkj met de Chips sent wie veleicht nich soo bekaunt met, oba wie weeten, waut Chips doonen. Un nich too lang trigj wia daut groote Accident hia en ons Launt, wua daut Chip aun de Brej naunjuach. Dee kunnen daut nich mea kontrollen un de gaunze Brej kjeem rauf un doa kjeemen Menschen to Doot un wie sent trurich jesajcht, because daut groote Chip, daut fuaren, oba soo lang dee dän Rudder doa kaun kontrollen, dan kaun hee dee wua emma dän well han leiden, dan kaun hee no han fieren. Oba soo schwind hee daut nich mea kaun doonen, dan jeft daut destruction. Un something jeit twei un Schwierichkjeiten passieren. Un daut es een Biespel, waut Jakobus ons hia jäwen deed. Hee deed ons twee Biespels jäwen von een Pieet un daut groote Schepp, woo wie daut kjennen regieren. Dan deed hee noch een Biespel jäwen, jeit hee noch dit wieda un sajcht hee: "How great a forest is set ablaze by such a small fire." Un Fia, groote Fia, un en ons Launt sent wie nich onbekaunt met daut, wie hieren daut meist emma, especially en de Somma, daut kjemt aula äwa de News, de groote Fiasch, waut doa sent en de veschiedne States, un woo groot dee woaren, un dan, wan see doavon räden, räden see von, you know, Dusende, Dusende Akasch, waut doa vebrennt doonen, un dan, wan see von räden, von wua daut Fia es häajekomen, dan saj see, jo, daut es veleicht von een Campfire jekomen, ooda somebody haft een Accident jehaut un haft een kjlien bät jesparkt, un opp eemol haud sikj aus een grootet Fia doa. Un ekj deed some Joaren trigj aun de Volunteer Fire Department halpen met Firefighter sennen. Un doa wia soo foaken, wan een grootet Fia wia, wan wie trigj wieren bat doa, daut kjeem von een sea kjlienet Dinkj häa. Un daut deed Jakobus hia wada äwabrinjen, es daut krakjt soo aus een Fia soo groot woaren deit, oba daut fangt aun met daut Kjliene. Un soo, hee deed een Biespel jäwen to onse Tung un onse Wieed. Soo, wan wie doa äwa denkjen, dan kaun een Wuat, een Wuat kaun veleicht een sea grootet Fia aunreeden, nich? Kaun waut sea grootet, schlajchtet Dinkj aunreeden, waut doa väl Dinja, wie weeten waut Fia deit, von Fia brennt daut, daut vebrennt Dinja, daut deit Dinja twei moaken un to nuscht moaken, un daut es waut onse Wieed uk kjennen doonen. Un dan, jo, jeit et wieda un sajcht hee: "And the tongue is a fire." Hee sajcht, de Tung es een Fia. "A world of unrighteousness. The tongue is set among our members, staining the whole body, setting on fire the entire course of life, and is set on fire by hell." Soo aus ekj ieescht aul säd, daut Jakobus brukt sea groote Wieed un hee jeit hia soo wiet un sajcht daut de Tung, daut kaun ons gaunzen Kjarpa vedoawen, daut kaun uk ons gaunzet Läwen vedoawen un daut es een Fia, jo, een Fia waut kaun ons gaunzet Läwen vedoawen. Un hee sajcht, daut Fia es von de Hal. Daut kaun ekj hia veleicht nich gaunz krakjt vestonen, woo krakjt hee daut hia meent, oba wie weeten, daut es sea, sea wichtich, because hee nemt daut un jeit soo wiet un sajcht, daut es, onse Tung es een Fia un daut Fia es von de Hal. Un wan eena hia soo derchläsen deit, äwakjikjen deit, dan mott eena sikj noch wada denkjen halpen, hee deit hia nich to de Weltmenschen schriewen. Hee schrift hia nich to de Weltmenschen, wua wie kjennen rutkjikjen en de Welt un wie kjennen seenen, woo dee aule soo äare schlajchte Läwes läwen doonen un äare schlajchte Wieed brucken un doonen veschiedne Dinja, gottloosich, un dee läwen doa bloos bennen un daut es leicht, en dit läsen, dan saj ekj, hab wie fuaz Menschen em Kopp un veleicht bie de Oabeit, ooda Menschen, wua wie dan weeten, oh jo, jana jo, dee jo. Dee wua wie sellen dit läsen, dee wua wie sellen siene Tung fausthoolen un dee wua wie sellen dit horchen. Oba hee deit hia to de Christen schriewen. Hee deit hia to de Breeda un Sestren en de Kjoakj schriewen. Un hee deit an sajen, daut denkjen halpen, woo wichtich daut es un woo dee sellen äare Tung, soo aus Christen, soo aus Jesus siene Jinja, soo aus Jesus siene Nofolja, dit es, woo wie sellen onse Tung brucken. Daut es, waut hee hia deit een Biespel jäwen, sajen un lieren, waut wie sellen doonen. Un dan wieda, Varsch 7 un 8 sajcht hee: "For every kind of beast and bird, of reptile, sea creature can be tamed, has been tamed by mankind." Soo hia wieda sajcht hee, daut jieda Tia, waut unja de gaunze Welt es, sajcht hee, daut de Tieren, de Väajel un de groote Tieren, waut em Mäa bennen sent, dee sent aula en to een Wajch ooda aundre han Menschen, dee kunnen Macht moaken, dee han, dee kunnen unja Kontroll kjrieen bie Menschen. Oba dan jeit hee wieda un dan sajcht hee, oba daut es kjeen Mensch, waut siene Tung haft, kaun gaunz kontrollen ooda gaunz Macht moaken. Un dan jeit noch wieda un sajcht, daut es een, it is a restless evil full of deadly poison. Soo, dee es nich, jo, dee es nich freiwen, un jeit wieda, daut es evil, daut es beese, un sajcht, daut es Jeft. Soo de Bilda, waut hee hia molt fa onse Tung, Daut sitt nich soo moakhauftich, nich? Hee rät von daut, daut es een Fia, waut wie haben, un daut es een Jeft, waut wie haben en ons Mul. Un met daut kjenn wie Dinja vejeften, wie kjennen Dinja aunbrennen, wie kjennen aul dise veschiedne Dinja doonen. Soo ekj ieescht aul säd, daut ekj jleew, Jakobus weet sea goot, waut fa Wieed hee brucken deit, om dise Punkten äwabrinjen, wiels hee well haben, de Menschen sellen daut vestonen kjennen, woo wichtich daut es, waut see kjennen doonen met äare Tung un woo see dee sellen brucken. Joaren trigj, doa wia dis John Wesley, een Prädja, soo een bekaunda Prädja, waut doa väl deed romfoaren, evangelisieren un prädjen. Un dan wia mol eene Fru, dee kjeem un säd to am, daut see haud een sea special gift ooda een Talent von Gott jekjräajen. Un see säd, daut äa Talent wia, daut see kunn daut sajen, waut opp äa Mind wia. Waut emma äa to Kopp kjeem, daut deed see sajen. Daut wia äa special talent. Un dan John Wesley, wiels dee dan trigj, daut wia dis Prädja, un hee säd trigj to äa, daut hee jleeft nich, daut Gott doa wudd Trubbel met haben, wan see daut Gift, daut Talent wudd gonen unjascheiden. Soo, opp Enjelsch es et bäta to vestonen, oba de Point, waut hee brinjt, daut es, daut wia nich een Talent, waut von Gott jekomen wia. Un hee jleeft, daut Gott wudd nich bothern, wan see daut wudd gonen, daut Talent unjascheiden. Soo, doa hab wie nu een poa Bilda jeseenen, waut Jakobus ons jejäft haft, waut de Tung es un woo wichtich dee es un woo wie dee kjennen kontrollen. Un woo see daut uk kaun schlajchte Dinja doonen. Un woo daut, wan daut nich jekontrollt es. Un krakjt soo daut, wie brucken bloos wada no de Tieren kjikjen, wan de Tieren unja Kontroll sent, dan es et sea fein wieet, sea helpful, kaun väl jebrukt woaren, oba wan nich, dan nich. Un krakjt soo daut met ons christeljet Läwen, wan wie de Tung unja Kontroll kjennen hoolen. Dan wieda, daut hee noch wieda gonen von dit, un dan es doa noch de Wajch, woo wie onse Tung brucken doonen, onse Wieed brucken doonen, ooda even ons Läwen, kjenn wie sajen, waut doa soo tweesiedich es. Un eene Wajch, dan bruck wie de eene Wajch, dan bruck wie dee sea fein, un dan een aundra Wajch, dän näakjsten Dach, ooda met aundre Menschen, dan bruck wie dee gaunz aundasch un bruck wie gaunz aundre Wieed. Un daut passieet. Un wan wie dee Varsch mol äwakjikjen, Varsch 9 derch 12, sajcht et dit: With it we bless our Lord and Father, and with it we curse people who are made in the likeness of God. From the same mouth come blessings and cursing. My brothers, these things ought not to be so. Does a spring pour forth from the same opening both fresh and salt water? Can a fig tree, my brothers, bear olives, or a grapevine produce figs? Neither can a salt pond yield fresh water. Soo, wada hee daut hia sea feine Biespels jäwen aun woo daut Läwen schaufen deit. Un dan ieeschtens sajcht hee, met onse Tung doo wie Gott priesen, we bless God. Un dan met deeselwje Tung, daut selwje Mul, kjemt wada rut, woo wie dan Menschen cursing, woo wie Menschen dan domm sajen, jlikjs too, eenjemol veleicht sea domm sajen, ooda wie dan Menschen dolranen, nich wan wie jlikj met an räden, oba waut fa met een Frint to räden, un doo wie aundre veleicht noch mol dolranen. Wuarom es daut soo wichtich un wuarom brukt Jakobus soone stoakje Wieed jäajen dit? Un daut es wäajen, wan wie von Menschen räden dan, dan mott wie doaraun denkjen, daut Menschen, soo aus hee hia sajen deit, dee sent jemoakt en Gott sien Väabilt, nich? Daut sajcht, daut wie aus Menschen sent jemoakt no Gott sien Väabilt. Jieda Mensch, waut doa ever haft Läwen jehaut un ever woat Läwen haben, dee es een Väabilt, wie sent jemoakt no daut Väabilt. Gott es ons Väabilt un Gott haft Menschen jemoakt. Un Gott deit Menschen Läwen jäwen. Whether daut een Christ es ooda nich, de Mensch haft sienen Odem jekjräajen von Gott. Un dee läft, wäajen Gott haft dän daut Läwen jeschonken. Un wan wie aus een aundra Mensch, een Näakjsta, dän dolranen doonen, dan doo wie Gott dolranen. Wan wie een Mensch doonen jlikjs too utgrunzen, utbrellen, domm sajen, ooda beese Wieed brucken, toom dee sea domm sajen, dan mott jlikjs too sajen, waut wie von an jleewen doonen. Dee dolranen, dee dolkjielen, daut es wuarom Jakobus hia von räden deit, von woo stoakj een Fia es. Un woo domm daut es. Un woo daut een Jeft es. Because wan wie daut doonen, wie doonen Menschen dolranen. Wie doonen Menschen Weedoag brinjen, aul daut un daut. Un dan, daut es oba nich, waut wie aus Christen sellen doonen, nich? Wan Gott sien Läwen en ons es, un wan Gott haft sienen Heiljen Jeist en ons nenn, soo wan wie dan met Menschen aungonen haben, waut sell wie metbrinjen? De Leew von Gott. Wie wudden sellen Menschen halpen oppbuen, nich dolbräakjen. Oppbuen. De Tung, dee haft krakjt de Krauft, waut wie kjennen brucken. Well, actually, ekj wudd sajen, veleicht de Krauft, waut doa oppbuen deit, es, dee haft mea Results aus dee, waut doa dolrieten deit. Oba krakjt soo stoakj aus daut kjliene Spark es, waut daut groote Fia kaun moaken, kjenn wie uk nämen, Wuat. Daut kaun een Wuat sennen, een kjlienet Dinkj, wan wie daut nämen un wie doonen daut toom Gott huach häwen, Gott priesen un Menschen priesen, wie kjennen daut brinjen, daut kaun Frucht brinjen un väle Dinja kjennen rutkomen von daut, wan wie dan dän Wajch daut oppbrinjen un enne Städ dolrieten. Un dan jeit hee wieda un rät von woo een fig tree kaun oba nich Olives brinjen, nich? Un wie wudden kjennen sajen, een Aupelboom, dee kaun nich Wiendruwen brinjen. Wiendruwen Stud, dee wudd nich Auplen brinjen, because wie weeten, de Stud, dee deit de Frucht brinjen von waut dee von jemoakt es. Un daut finj wie uk von Jesus siene Biespel. Wan Jesus sajcht en Matäus, "How can you speak good when you are evil?" And actually, hee fangt aun to sajen, hee sajcht, "You brood of vipers. How can you speak good when you are evil? For out of the abundance of the heart, the mouth speaks." Daut sent Jesus siene Wieed, un daut sajcht, daut waut em Hoat bennen es, daut es waut doa rutkjemt. Soo, Jakobus deit väl von räden, waut de Tung deit un waut dee kaun doonen. Oba wan wie doa kjikjen doonen, wan wie Trubbel haben met onse Tung, wie kjennen dee nich kontrollen, dan mott wie wieda deep bennen kjikjen no Jesus siene Wieed, no ons Hoat gonen, no ons Ekj gonen un sajen, es doa Trubbel, waut wie motten äwa met omkloaren un omgonen, soo daut wan onse Tung räden deit, daut daut woat Läwen räden, daut daut woat Goodet brinjen, ooda daut woat brinjen, waut doa oppbrinjen deit, nich waut doa dolrieten deit. Un Jesus siene Nofolja, de Jinja, dee hauden uk krakjt dis Trubbel. Wie sent nich de eensje Menschen, waut dis Trubbel hauden. Wie weeten wäajens Petrus, hee deed Jesus aunnämen aus Heilaunt. Hee säd, daut Jesus wia de Messiah. He professed Jesus as Messiah, the Son of the living God. Petrus wia dee, waut daut fuaz reed wia toom sajen von Aunfank aun, daut dit wia Gott sien Messiah, waut jekomen wia, Jesus. Oba hee deed uk sien Mul brucken toom Jesus denyen, nich? Wäajens doa waut kjeem daut, wäajens Jesus wort aum Kjriez jenoagelt, un dan deed hee Jesus sajen, daut hee kjand Jesus nich, un daut hee daut veleajend. Un hee deed daut met sien selwjet Mul, waut hee haud jesajcht, daut Jesus wia Gott. Dan lota brukt hee daut selwje Mul un de selwje Tung un säd, daut hee kjand am nich, un hee wia nich een von Jesus siene Nofolja. Daut hee daut doa veleajend. Un Johanes, dee deed krakjt soo daut, hee sajcht un hee lieet, especially wan wie de Bieekja von Johanes läsen doonen, sajcht hee, daut wie sellen Leew haben, eena fa dän aundren. Hee rät väl von, daut wie sellen Leew haben, eena fa dän aundren, un soo wieda. Oba hee wia krakjt dee, waut dan säd, daut wäajens en de Samaritan Village, wäajens hee wull haben, daut doa sull Fia vom Himmel raufkomen un de Staut gaunz vebrennen. Un daut doa uk ut de selwje, wieda kjeem ut daut selwje Mul rut. Oba Jakobus hia, hee sajcht, daut saul nich dise Wajch sennen. He says, "My brothers, these things ought not to be so." Dit es nich, waut et saul sennen. Un wan daut passieren deit en ons Läwen, waut daut deit, ekj weet, daut deit mient, un ekj stal mie soo väa, daut deit en aul onse Läwens, wua wie veleicht met dise Dinja nich gaunz unja Kontroll haben en onse Tung. Some veleicht dolla aus aundre. Oba dit es something, aus een Christ, daut es wichtich, daut wie no dit horchen. Jakobus funk dit sea wichtich. Un no ons Läwen kjikjen un seenen, woo doo wie ons met dit omgonen. Un ekj jleew, Jakobus deit ons hia een sea feinet Rezept jäwen, een Biespel. Un wan wie daut woaren nofoljen, daut nogonen, daut woat ons väl, väl halpen en dit Läwen, en onse Tung, un wan wie daut woaren kjennen doonen, dan woa wie väl Säajen doaderch kjrieen. Un daut Rezept, waut hee ons jäwen deit, es, daut ieeschte Dinkj es, dän Trubbel finjen. Foaken, wan doa Trubbels sent, wan doa Dinja aungonen un Dinja nich rajcht schaufen, wie wellen nich gonen un dän Trubbel finjen un dan dän Trubbel fixen. Wie proowen veschiedne Dinja to fixen. Daut sent foaken bloos de Side Effects. Un dan woat daut nich jefixt. Oba waut hee jesajcht haft, es goot no dän Trubbel. Wan dien Läwen, wan de Trubbel es en dien Läwen. Wan Menschen sent wee jedonen von diene Wieed, waut du jedonen hast. Ooda veleicht hast du wee jedonen von aundre Menschen äare Wieed. Daut kaun en ons Heim sennen, en onse Eheläwen, daut kaun met onse Kjinja sennen, daut kaun bie de Oabeit sennen met ons Wieed, daut kaun met onse Famielje sennen, met Brooda un Sestren. Wan doa Dinja nich schaufen wellen, daut späat sikj soo, wie kjennen bloos nich wiedakomen, wie kjennen bloos nich natieelich räden, wie kjennen nich ons aula oppbuen. Dan motten wie veleicht gonen no ons selfst froagen. Un ekj well sajen, wan wie no ons selfst kjikjen, wan wie kjikjen, waut deit onse Tung doonen, waut saj wie met onse Tung, un dan wieda gonen un no ons Hoat gonen kjikjen, wan wie dee Dinja woaren kjennen, soo aus Jakobus ons jewiesen haft, aunschaufen, un dee no Jesus brinjen, Jesus woat ons halpen. Daut es noch een Dinkj, waut wie hia seenen doonen, daut hee sajcht hia, daut es kjeen Mensch, waut de Tung haft kunt unja Kontroll brinjen, daut wiest ons, daut ons fält dän Heiljen Jeist, om daut to doonen. Gott es stoakja aus Menschen. Un Gott haft ons dän Heiljen Jeist jejäft, om krakjt dit, om daut christelje Läwen läwen. Un soo, daut hab wie doa uk, dan mott wie, wan wie daut doonen, ekj jleew, dan woa wie väl Säajen kjrieen, dan woa wie kjennen seenen, woo wie kjennen ons selfst, ons Läwen oppbuen, wie kjennen Menschen rom ons oppbuen enne Städ dolrieten. Ekj well toom dän Schluss moaken, well ons hia een kjlien bät some Dinja, waut ekj hia ruthäwen doo ut dis Message, met junt metjäwen, toom bedenkjen un froagen, woo kjenn wie dit en ons Läwen aunwenjen, waut wie hia jelieet haben vondoag zemorjes. Un daut gaunz ieeschte es dit, es daut vestonen kjennen, daut de Wieed han sea väl Krauft. Onse Tung es sea, sea stoakj. Daut Poat, wan wie daut en Denkj hoolen, wan wie daut vestonen kjennen, woo stoakj diene Tung, waut du hast, en dien Mul. Soo aus ekj ieescht aul säd, daut es een bät soo aus wan een kjliena Jung sikj romjeit met een Schwäwel. Un daut es nu groot 100 degrees buten, wie han drieeje Grod aulawäajen, daut es wilt. Un de fire danger es huach, un dee haft de Schwäwel doa, waut dee deit met daut, nich? Habt daut Bilt een bät soo aus met june Tung. Wie sent en eene Welt, wua wie kjennen Dinja soo aus dit aunstekjen un dolbrennen. Soo, wie han hia jreslich väl Krauft, krakjt hia en ons Mul, waut wie kjennen met doonen. Wie kjennen twee Dinja, wie kjennen dolrieten, vebrennen, ooda wie kjennen oppbuen un Läwen jäwen, soo Menschen Moot met moaken. Soo, daut es daut ieeschte Dinkj. Daut tweede Dinkj es, opp Enjlisch saj wie self-awareness sennen. Self-aware, un daut es aun denkjen, waut wie doonen. Daut derchdenkjen, een bät, von wie weeten, waut wie doonen. So, consider how your words are affecting others. Denkj doa mol äwa de Wieed, waut du sajen deist. Un horch doa mol derch, nu krakjt de Wieed. Un dan denkj doa mol aun, woo woat jan Mensch sikj feelen, wan ekj dit to dän nu jesajcht hab. Un noch wieda, wuarom säd ekj daut? Un soo schwind du de Froag froagen deist, wuarom säd ekj dit, dan weetst du, de Moment, aus du daut jesajcht hast, es toom dän Mensch toosaten, ooda aus du daut jesajcht hast, waut jrod soo, ooda aus du daut jesajcht hast, veleicht toom dän encouraging ooda Moot toospräakjen. 'Cause wan wie doonen een Mensch Moot toospräakjen, daut doo wie emma intentionally, wie weeten, wie denkjen, oh, ekj saul et doonen, un dan doo wie daut. Un krakjt soo, wan wie doonen, wan wie han waut jesajcht, dan weet, daut ekj dit toom veleicht een bät toosaten ooda toom een bät trigj tolen. Soo, daut es daut tweede Dinkj. Denkj doa äwa, waut diene Wieed doonen to de aundre. Un doa wia kort een groota Study, waut dee deeden, toom kjikjen, waut daut stoakjste wia, I guess, daut stoakjste Dinkj, waut wie kjennen han, toom, wan wie wellen schlajchte Habits, wan wie schlajchte Aunwendungen han, wan wie dee wellen aufbräakjen, opphieren met. Wada daut es väl to väl aum Phone sennen, ooda wie doonen veschiedne Dinja, waut de schlajchte Habits sent, wan wie dee wellen aufwanen. Un dis Study kjeem trigj un säd, wan ekj soo väl jestudiet hab, de gaunz most powerful thing wia, un dit haft nich to doonen met daut christelje Läwen, daut wia nich een Christian Study, oba dee säden, daut es self-awareness. Jiedet Mol, wan du weetst, wan du aum Phone best, un daut gaunz baste Dinkj, waut du kaust doonen, daut jiedet Mol, wan du aum Phone best, wan du doaraun denkjen deist, dan opphieren. Un de mea daut es, woat die emma wada biefaulen. Un daut, wäajen daut haft to doonen met ons Kopp un wie denkjen doaraun. Von veschiedne aundre Dinja, waut dee jeprooft hauden, dee wieren lang nich soo stoakj, es waut ons Kopp wia, wan wie daut selfst aun denkjen deeden, waut wie doonen. Because foaken wie doonen waut Dinja, wie denkjen nich mea äwa waut wie doonen. Un wan et kjemt to daut christelje Läwen, wie sent nich de eensje hia opp dise Welt. Gott haft väle Menschen hia opp dise Welt, haft väle Kjinja. Un soo, Gott haft Jemeenschoft met ons aus Menschen, eenselwies uk, wie haben Jemeenschoft met ons aus Menschen toop un toop met Gott. Daut es eene gaunze groote Famielje. Un daut es wichtich, daut wie doaräwa denkjen, daut wie toop schaufen dän Wajch. Un daut dredde, daut es Homework. Foat derch de Wäakj, holt jie de Koffe ooda de Tee, waut emma daut scheenste schmakjen deit. Näm de Bibel, go no Jakobus, läs de korte Jelierungen, waut doa sent fa de veschiedne Themas. Denkj doaräwa un go fa een langa Walk, räd met Gott, denkj dit derch un froag Gott, woo kaun dit en mien Läwen aunnämen, daut ekj kaun een Christ sennen, waut doa woat halpen, Gott sien Kjennichrikj oppbuen, nich dolrieten. Soo, wie woaren noch bäden. Gott, wie komen ver die. Wie danken die fa dien Wuat, waut du ons jejäft hast. Wie danken die fa dän Heiljen Jeist, waut emma es, om ons wada wiesen, wua en ons Läwen wie sellen Dinja aunwanen un bäta moaken. Nich soo, daut wie kjennen ons daut eewje Läwen vedeenen, oba daut wie kjennen een fruchtvoll Christ hia opp dise Welt sennen, waut doa nutzboa es un waut doa halpen deit oppbuen un nich dolrieten. Wie weeten, waut doa dolrieten deit, daut es von de Fient, un waut doa oppbuen deit un Läwen jäwen, daut es von Jesus. Un wie aus Christen, wie sent aunjeroopt worden, toom en daut Läwen metläwen un aunnämen un halp ons daut to doonen. Un wies jieda eena von ons hia en dise Stow met dän Heiljen Jeist, wies ons en ons ieejnet Läwen, wua wie veleicht sellen gonen un some Dinja bät aundasch doonen un seenen, woo wie kjennen bäta woaren. Un especially wan wie aun denkjen, daut woo väl Krauft wie en ons Mul haben un waut daut kaun doonen. Bloos daut de Jedanken haben un daut weeten un daut en Väakopp haben, daut wie de Tiet äwa aun denkjen, dan daut woat aul väl, väl Unjascheet moaken. Soo, wie danken die, Jesus, un wie danken die fa dän Jeist, uk waut ons halpen deit, dit to doonen, because wie weeten, wie selfst kjennen dit nich mol doonen onen die. En Jesus sienen Nomen, amen. Amen. Dankscheen, John, fa de Bootschoft. Ekj jleew, daut es een sea, sea wichtjet Thema, von to räden un vestonen. John, dee säd, daut de Heilje Jeist es ons jejäft, om ons halpen, onse Tung rajcht brucken. Un ekj jleew, doa sent twee veschiedne Sorten von struggling met de Tung. Doa sent soone, waut sea hastich räden doonen. Un dee denkjen schia nich mol, aus see waut sajen, un dan sent doa soone, waut bloos denkjen doonen, dee sajen niemols waut. Un ekj jleew, ekj sie noch mol een bät aun dee Kaunt. Doa sent, es väl mol, waut ekj wudd sellen waut sajen, miene Tung brucken fa Goodet, oba ekj doo daut nich. Un soo, ekj jleew, fa soone Menschen aus ekj, wie kjennen ons een bät justifying un sajen, well, ekj doo nich emma miene Tung brucken to Menschen doaraun, oba veleicht sust du diene Tung mol aunfangen to brucken, to Menschen oppbuen. Un soo, ekj sie dankboa, daut de Heilje Jeist en ons wonen deit un ons halpen deit, de Tung soo to brucken. Ekj jleew, noch een Dinkj, waut mie biefaulen deit, un aus de Heilje Jeist ieescht jeschekjt wort, aus de Jinja aula doa bowen wieren en eene Stow, doa wieren 120 ooda waut, waut doa wieren, kjeem de Heilje Jeist doa nenn un dan säd daut, doa worden kjliene Fiaflaumen aus eene Tung bowen dee, waut doa to seenen wieren. Un dan jinjen de Menschen aula rut, de Jinja aunfangen en Tung to räden, aundre Sproaken, waut de Menschen aula vestonen kunnen. Oba daut, waut to seenen es, daut Jesus, dee nemt Control von de Tung. Von Aunfank aun, de Heilje Jeist, wan dee ieescht wua nenn kjemt, dee nemt diene Tung un dee saul nu fa Goodet jebrukt woaren. Soo, wie woaren daut doonen. Välmol dankscheen, John, fa de Bootschoft. Poa Announcements fa vondoag un fa de Wäakj. Vondoag Klock 6 woaren hia Rebusen un Rollkuaken sennen. Hia bie de Kjoakj, soo sent aula welcome doatoo. Un Jemeenschoft haben. Dinjsdach, saj ekj, daut es Junior Youth un dan Meddwäakj wada Care Groups. Un whenever soone Menschen sent, waut doa nich Poat aun eene Care Group, aun eene Small Group sent, kjennen ons bloos mie ooda John ooda Willie ooda Pastor Dietrich weeten loten un wie kjennen junt wellich halpen, to eene Grupp toopkomen. Un dan Sinnowent es doa wada Jebädstund. Un